tabang legal kita. Partner, tabang legal kita ngunyan ang satuyang issue manungod partner sa child custody. Ayan, child custody. Yan ang satuyang Kung si tuto karon Isay partner. ang may karapatan sa custody, so ina o so ama. Ayan. Para mas tawan kita partner ning linaw kan reklamo, makakaibahan tangunyan partner ang nagrereklamo si Efren Manrique Jr. Uy, medyo baliktad mo niyan. Kadalasan kung minsan ang complainant sa child custody, so ina. Aya. Tagaro dinara tinabag niya kan ama. Ngunyan, baliktad. Aha. So ama ang may reklamo. An ama ang nagahagad partner kan sa iyang karapatan sa Sige. iyang mga aki. Maray na pagkahapon tabi. Marinapon man po. Ayan. Efren. Taga saan ka Efren? Kabangan Kamaligal Bay Kabangan po. Kamalig. Pirang taon ka na Efren? 42 po. Po, 42. Okay. So, ang reklamo tungkol sa child custody. Pira anak Justindo. Dua po. Pakira nilang po kami. Dua po, ano siya, lalaki, babae. Oh, pirang Lalaki, taon. babae. So, subang ko po, mag-11 na ngayong December. Sumatua. Iyo po. Mag-11. So, So, bunso. bunso, 7, mga 7, ay, mga 8 na garo po. Okay. Ngayon, October. Hain mo niyan ining mga aki. Sa Dumaguete po. Nasa Dumaguete. Sa Negros. Oo. Okay. So, Negros gustong sabihin, Oriental. hain so ina. Nasa abroad po siya. Bako na kamunggod mo niyan. Dahil man po. Ano pa man po. May komunikasyon man. Nag-I love youhan pa man kamo. Ora na tao. Wala Daina. Yan. So prior kita duman partner sa Sige. problema. Anong nangyari? Ano ang nangyari ta? Nagkabulag ka mo kay ning dati mong kaibahan, asin suake, Sige, anong natagay palayaw? na sa Anong imo. palayaw kan sa imong kwan? So, palayaw kan sa imong Dating partner. An po. An. Kasal ka mo? Di man po. Bako man. Di itago na lang natin siya sa pangalang Lady Ann. Pwede, Lady Lady Ann. So ngunyan, nagkaigwa ka mo ning duwang aki. Yepo. Pero Ni Lady taon Ann. man ka mo nagkaibahan ni Lady Ann. Since 2009 hanggang 18, ay 17 kasi 17. So, more than- Si Lady Ann taga Negros talaga? Iyo po, Saan ka mo nagkamit-bina? sa Manila po. Sa trabaho? So, ning tugang ko po na babae, pig iba ko duman sa Manila para magtrabaho da. Kapitbaya ito. Nabisto mo. Dumang ka mo nagkaminuutan Iyo po. ni Lady Ann. So, more than 8 years man ka mong nagkaibahan bilang magka-partner. Iyo po. So, ano nangyari? Taano tangon yan, bako na ka mo? Bali nung tanag-abroad nga ni po siya. Tapos, Anong taon? Ning 18, mga 2018. Opo, inabot ay iyo po 18 na ta January na pala. Okay. January 2018. So, kung kan mag-abroad, dahil na ka mo nagkabalikan. Yung paguli niya, abo na niya po. Abo na. Basta sa nagsabing abo na. Ano daa. So pakira yung kung ano daa ang sa diri ko. Pag-isip ko ni kung ano sa Natatanag abroad pa lang si Lady Ann. Dahil ka mong hanap buhay digdi? Sa Bicol o sa po, Pilipinas? sa Manila kaya kami. Kaso medyo Mahirap ang maluya, buhay. Anong trabaho mo sa Manila? Nag-ano po ako sa mga pabrika. So kang nag-abroad siya, medyo maluya-luya ang kita nindo kay ito. Opo. Kumbaga bakong bastante. Medyo nagkakapos-kapos sa pangangaipo. Kaya nakaisip mag-abroad. Mag-abroad po. Tapos igwa kaya kami naging kapitbahay po kay ito na may ano sa agency. Kaya Kaya parang na-recruit siya, na-recruit. Na-recruit man siya na Sa ina lugar sa ina bansa, sa ina so nasyon. inot niya po sa ano Qatar. Qatar. So, ngunyan, hain siya. Sa ano garo siya ma'am, Saudi. Sa Saudi. Okay. Okay. So, ibig sabihin, kang naglarga siya, kang 2018, Hain sumang aki. Sa kuya pa sa Manila po kami kay ito. Yaon sa imo. okay, palikan ko lang partner. Kang naglarga siya kang 2018, pirang taon man siya na nag-abroad? Sobrang duwa. 2 taon. Tapos nagbalik siya digdi sa Pilipinas, Nasa Bicol na po kami kay ito. sa Bicol na. Pig sabi ko, Otrong ko partner. Naglarga so agom niya so mga aki hain. sa kuya po. Okay. Ayan, sa iya. Kan naguli hain so mga aki. Nung naguli po siya, sa kuya manggirara. Sa iya manggirara. Digdi kami sa Bicol, ta inuli ko po. Sa Kamalig. Ayo po. Okay. Di pisilon nga Anong ni po, taon na yan? Anong taon niya kapag uli? Mga 2020 na? 2018. Tapos uli niya digdi, mga 2020 na. Nagbago magpuon kayo sa Oo, pandemic tapos, partner. madigdida siya. Pandemic na nga ni po Pandemic. Pandemic na. Ta 2019 so Kinuha niya pandemic. sa kuya sa mga aki, June 4. Okay. Tapos, di, siyempre, ina po ito,
Siyempre, pigtaw Tinaon ra ko. mo. Abo ko kay gulo. Anong gustong sabihin din? Naguli siya, ang sabi niya, kuha niya muna sa mga aki. Oo. Iba pa sa Panigros. Iyo po. Iyo so taramo niya ta. Ako pakirayon ko ng buhay ko. Sabi ko, marayon nga ni sa mga aki, pagpadakula ko. Sabi ko, Nakataram siyang pakarayon mo ang buhay mo. hindi ko po aram. Tapos nung nasa Negros siya, sabi ko, anong problema? So, ibig sabihin, itinaon mo Daing sa nga. aki, maski dahil mo Pero aram maray kung man anong suuro problema nindo. sa imo. Maray man suuro nindo kang tinaw mo sa mga aki, kinuha niya sa Iyo mga po, aki. iyo po. Di abo ko nga ning iwal. So mga aki po, matitrigger duman ko mag-iwal. Abo ko lang po sa itong araw kay ito. So, parang abo mo ipamati sa mga aki na may problema Na may ka problema. mo. Tatangadan ninda, so pag-iwal. So sa madaling sabi, kang June 4, 2020, dinara ni Lady Ann, ang dati mong kapartner, ang saindong duwang aki, pasiring sa Dumagete. Dumaguete sa Negros. Opo, sa Negros. Poon ka ito, June 4, 2020, dahil mo na nahiling sa mga aki mo. Di na po. Anong sabi kan dati mong partner? Dahil na niya pwedeng ibalik or dahil mo na pwedeng dumanon? sa mga Pipa aki? duman ako. Kaso sabi ko, ako trabaho dyan, di sa Bicol ang trabaho ko. Sabi ko kaya, Api pa dumang ka man pala kaso sir nga ni, sa Dumaguete. Bais po ito sa Bais. Hindi gusto nga partner magkabalikan pa. So, ano ba itong pag-agda sa imo, pag-imbitar sa imo para maayos sa pamilya nindo or ano sa iling mo, ang pinaka-main purpose niya? Siguro, nga ni, makabalikan man. Ayun. Oh. So, aki ko, nagtataram na may pirming kaurunda si mama niya, so si Dada. Aha, so igwang pigaapod na dada sa ibang bansa. So, nagtatao man sa yaki suporta nung naguli sa ligdi. Kaya sabi ko, kung iyon na nga na, pag-isipan mo yun yung maray. Eh, sabi niya, sige nga, kung ano lugod nga, ako na nga sa di mabuhay ka mga aki. Eh, kung sabi ko, dapat marayon. So, sa madaling sabi, so desisyon mo, pipadumang kakuta na para magkabirilog manggiraray ka mo, abo mo na. May naaraman ka na may third party na. May dada na, partner. Ang dipisil ba saan, sir? Kung lulukon ka, ang manggilihan mangyayari. Saan, pa-realize mo siya kung talaga unang gusto niya sa buhay niya. Oo. Pero ngunyan, igwa ka na bang partner din? Hindi, ako nagatam. Gusto ko, sa mga aki ko, mapakiray. Ay na nga ako problema, kukupa ako ning Panibagong problema. Pero padaba mo pa ini yung dati mong partner? Siyempre po, siyempre, kung sa So dati nindong iyo pinag-iba? baga namutan mo. So, ngunyan, dahil kinuas, so mga aki mo, June 4, 2020, hanggang ngunyan, dahil mo na sende na kaibanan. Dahil na po. Ano ngunyan ang gusto mo kutang mangyari? Kuwaon ko po, sindata. Dahil man kay Maray na nag-ano po duman. Otron ko lang, pirang taon na nga ni susubang mo ngunyan sa mga panahon na ini? Ma-11 po siya. So, bunso? Ma-8. Okay. Yan, partner, ang aaramonta sa paagikan sa tuyang legal advisor at yan kung may karapatan. Yes, partner. Kay Bahanta pa man, partner ang nagre-reklamo. Si Efren. Si Efren, as in, syempre, partner, para mas malinaw ang sa tuyang urulay manungod sa legal. Partner, makakasabay tango niya ng sa tuyang legal advisor, si Attorney Nika Pasa. Maray na paghahapon, tabi, Attorney. Ay, Apo. Good afternoon po. maray na Apo. hapon po, attorney. So, Attorney, nadamog mo tabi ining issue manungod tabi sa pigdulok sa satuya ni Efren, ini pong child custody. Ano po ang matataram tabi ninyo digiti tabi, Attorney? Primero, attorney, bako man sindang kasal, so mga aki ngunya nasa Negros, minor de edad mga aki. Ma'am, sir, ang general rule ta po ay ang father and mother, ibig sabihin kasal, nag-exercise ng joint parental authority. Pero kapag illegitimate children, itong mga aki na pinangaki outside the marriage or kinasal ang magurang, ang parental authority po yaon sa nanay. So kapag sa case po ni sir, ang mga concerns niya, itong parental authority, yaon po sa nanay. So itong proper care, guidance, education, shelter, food, clothing, nasa nanay po. Apo, nasa Ang nanay. Sa madaling sabi, mas may puder ang ina pag Igo arong po. kayo ang sitwasyon ng mga illegitimate or bakong kasal. Opo. Iyo po, sir. Sa araw ka ni tabing case, aputon ko giraray si Efren. Kasi, di ka mo kasal, ngunyan ang mga aki, yaon sa kustodiya kan, bako man sa ina mismo, kundi sa relatives. Tama, sa relatives. Opo. Attorney, sa araw tabi Wala man ka sa yan. puder kanina. Kasi so Kundi, ina, si Isay ang nag-aasikaso kan mga aki mo niya?
Duman po sa lolo-lola niya, kaso ito, may mga pigigi mo man. Kuminsan, so sa tugang, So ibig sabihin, Tugang dahil permanenteng nag-aataman Tugang din ni sa mga dati aki. mong partner. iyo po. Iyo po ang ano kay ito. Kuminsan, dati, so pinakapanganay na ano garo ito, natugang ka itong si agum ko dati, Si Lydian. na Lydia. Tapos sunod po, yun naman ito, so dinara duman sa mga gurang niya. Ang nag-alaga, kuminsan nahiling ko, so pinakabunso man garo itong Pero tugang. otron ta lang si dati mong partner si Lydian, day pa man kibang pamilya mo niyan. Wala pa man siya ibang mga aki. Di ko man tabi sir masabi sa ano nga ni Arayo, Arayo. pero nagtataram so aki ko ngaya pa si mama iguana naman ngayang iba. Oh, iguana naman na iba. Pero hindi ko man Kasuorin mo pwedeng- tabi, Sir Efren, last na nakaulayan sa imong mga aki. nung last month. Last month. Mayo. I mean, kasuorin mo na iling. Nag-ulay ba ka mo through messenger, video call, Video call kan po. mga aki. Oo, Kasuorin po. Nung mga ano ito, mga Mayo. may mga magkakatapusan. Aha. Kumusta ang sitwasyon ninda? Kumusta ang sa indang salud? May pagbabago ba? Nag-aagrangay ba ang mga aki mo na nadidipisilan sinda duman? Nagaano po sinda permi sa kuya na kung igwada akong kwarta. Nagahagad. Iyo po, May time ba ano na lang. nagugutuman sinda? So, naghahadit ka para sa imong mga Iyo aki. po. Okay. Yan ang pig-ano ko. So, balik kita digdi kay attorney. Attorney, wala man palanduman sa ina, kundi winalat manggan ina sa magurang, kung minsan sa tugang. Sa minsan O sa tiyaon. Pwede po ba yan? Sir, sa family code ta, igwang order of preference na inaapod. Pag dai magampanan ni nanay ang sa iyang obligasyon, pwedeng ang take over si Kang custody. surviving grandparent. Oo. Pangaduwa, pwedeng si tugang kang aki, which is dapat ang age is over 21 years old. Pwedeng si oldest brother or oldest sister. Pangatulo po, si actual custodian na nag-aataman po sa mga aki. Pwede ito. Pero last po, kung di po capable itong tulo na tig-mention ko, Opo. pwede pong tao na tig-institute kang court na magkakaigwang substitute parental authority para duman sa pag-exercise ng parental authority sa mga aki. So, ibig sabihin, tabi attorney, sa batas, inot pag ang legitimate ang aki, ang inot ang ina, panduwa tabi so grandparent, ikatulo so mga relatives pa, kang sa side kang ina. Pag permi po pang udyan ang ama. Ito ma'am, order of preference na Apo. sinasabi ko. Aha. Applicable siya ma'am sa illegitimate child Illegitimate din. child, Oo, opo. which is sa mga aki po ni Sir Edgar. Tapos kung itong tulo, kung unfit or disqualified itong tulo, ang pinaka-last po na option is any other person na tig-institute kang court. Kasi itong tulo po na mention ko, unfit and disqualified. Para masabi ta pong unfit and disqualified, itong mga nasa order of preference, dapat igwang neglect or pinabayaan, inabandona, mayong trabaho, tigmamalitrato, or Naabuso. mga araw po kaya ng grounds para ma-declare na unfit and disqualified itong tulo na na-mention So, ko. ibig sabihin Balikan po ko kayan, lang, partner. attorney, ang ma-determine na po kayan, so korte. Iyo po, ma'am. Balikan ko lang, Efren, sa uro nindo ni dati mong kapartner na si Lady Ann, nagtutugot ba siya na kung anon mo giraray sa mga aki o day? Yes po. Nagtutugot. Tugot po siya. Nagtutugot. Aha. Kaya lang, anong problema mo niya? Ang ano ko lang po, so transportasyon nga ni. Busy. So, ibig sabihin, prior na, dahil nagkaulay na kamukan sa iyong mga aki, nailing mo sa sitwasyon, nadidipisilan, nagkaigwa ka ning parang plano na kuwaon sa mga aki, kaya ka nakipag-ulay sa dati mong agom. Opo. Ano po ang napag-ulayan nindo? Iyon na iyan na pwede mong kuwaon. Sabi niya, kuwaong ko daa, tabing matawaning atensyon na marayon. Parang nahiling man nga niya duman na. So, parang aki, nagbabasol na siya na kinuha So- niya sa mga aki sa iyo. So, day man, Yes, ma'am. day man na problema pala Day man na apod ka ini na ngaya habo itugot ka dati So, mong dahil partner. nakaipuan mag-agi sa korte Day in nakaipuan. kaso. Ang problema mo na lang kunyan, makuha ko po sinda. Dahil ko po kayang
makuha na Daing financial, yung daing financial tam. Ato ni sa araw ganing pagkakataon na may-mention niya tabi na naggaigwanan ning pagtugot si dati niyang partner na kuwao na sa mga aki dahil nga ni wala man siya physically pag-asikaso sa iyang mga aki. Pero siya ang pagkabuhay niya medyo kapos-kapos man pero willing siya magtrabaho para sa iyang mga aki. Ano po ang matataraw pwede ni niyang di kuwanon attorney? nito, Pwede ba attorney? 'yon? Ma'am, pwede man po din ko ahon ni sir, pero dapat ino ang gigibohon niya. Pwede pong magkaigwasin ng agreement ni Ma'am Lady Ann na itong mga nasa si Lolo, si Lola, si Tugang, or si actual custodian na nag-aataman ngunyan sa mga aki, magkaigwang agreement na dapat nakalaag duman na unfit and disqualified itong mga taong ito para pwede na maglaog si sir na siya na ang igwang So- substitute So, parental dahil authority. pwede attorney, basta niya lang kuanon. Dahil po, Kay puhan may kasuratan. may kasuratan. Po. Kayo po. Na paano kayo attorney na si Lady Ann Nasa nasa ibang abroad. bansa tapos may pagtugot man so ina na tig-recognize ninda na ini talaga sa inda ang ama kan sa iyang aki pinagtutugutan niya man day man siguro ning masyadong problema na sa pagkuha ano po Ang sunod ko nga po yan, partner. Yung bang mga lolo, so mga lola, so nag-aataman mo niya, nag-asikaso ka mga aki mo, tugot din ba na kuanon mo o ba? or duman may nagkukontra or nagkakaigwa ning Di man problema po sila problema? Di man sila nagkakontra? Opo. Parang naano man na sabi ni Lydian, pigtaraman niya da. So, day kitang magiging problema ngayon na igwaning violent reaction na Di man po, dahil siguro. ang problema mo lang talaga ngunyan kung paano ka makaduman. Opo. Paano mo sinda makuha? O paano ang solusyon mo Oo. kang partner? So attorney, sa araw po kayo ng pagkakataon, dahil madaasin na magkakaproblema sa pagkuha niya kasi tugot man so side po kang babae. babae. Gusto kong maaraman kung dahil talaga siya magkakaproblema. Ma'am, mas okay siguro ma'am kung may agreement man girari in writing. Para Pwede bang sa barangay, halimbawa sa barangay na mag-ulay so Duman? Sa so lugar na side mismo? kan Pwede babae, din ma'am. tapos Duman na sa lugar? Opo. Para Yan- naka-record din Yan pa si paano po, agreement. attorney, wala si dati niyang partner, pwedeng so nag-aasikaso na lang ngunyan. So mga lolo-lola. Pwede man ma'am mag-appoint si ma'am ng authority para i-appoint si Lolo Lola na Iyon, i-represent makipag- siya. Mhm. Siguro sa minutes na lang duman sa barangay na pinagtutugutan sa magurang niya na iyo ang maghampang digdi sa iyang dating agom. Pwede ma'am. Apo. So ang pinaka-problema mo ngunyan, So, ano lang Paano siya makaduman? Paano po ako aha, yan ang pinaka-problema niya. So sa araw Pero kayo ang na case, gastos sa pagpaduman, sa kapagkuhakan mga sa karkulo mo. sa karkulo mo, dahil nagbiyahe ka na ba pasiring duman, dai pa. Pero Sa sa karkulo karkulo mo, pira dawan sa imong gagastuson. Kung sa barko po, ang aram ko, barato daw sa barko. Actually, ang Nakira pinakamadali ni. mong ruta, turuan ta ka na kang pinakamadali mong ruta, magpamasbate ka. Opo, Sa yung Masbate, Roro. sa Masbate, sakay ka sa Masbate, pag mata mo pagkaaga na, sa Cebu ka na. Tapos tawid ka sa Negros. Negros. Huwag mo na. Iyo po. So, So ibig turo man sa sabihin, kuya. may partner connecting Roro. Okay. So sa arog kayan ang sa imong estimate na travel. Oo. Kung sa ano po, masyado Pero kung po makuha mo sa mahal. mga aki mo, kaya mong buhay yung digdi sa Kamalig? Kaya po. Kaya. Anong hanap buhay mo dyan ngunya? Dakol, Makira ni sir. ang ano ko po, dakol man akong mga skill, na karpentero, mason, tile setter, plumbing, tapos sa ngunyan po, on process po kami sa BIA. Nag-guardia din po ako. Sa Bicol International Opo, Airport. kaso hindi pa po kami na nung agency hindi pa po sila nakakalugar medyo kulang pa po kaming mga gwardyang. So, yan partner. So, tama so inapot mo sa bago kung dahil magkakaproblema si Efren pagkuha niya. Pero Magayon sabi ni itong attorney, advice ni attorney na kung dahil wala man digdi so agong partner na sa ibang bansa. Magtao siyang Sa otorisasyon. barangay. Opo, sa barangay magkakaigwa ning urulay tanganing ito duman mismo malinawan na tinutugutan kan partido kan babayi na Naku, ipadara ano, ka sa mga- digdi sa ama. Okay. So ang pinaka problema ni Kuya Efren itong pamasahe pasisiring duman. at saka so pauli. Ah, siyempre, takaibahan na so kung ang mga matawan aki. siya kan paduman, baka Problema so niya naman pagbalik sa dapat pagpauli. hindi. So, iyan Maray ko partner. ligwa duman kay tabang ura mismo sa parte ka Negros. Oo. So, ngunyan, ito ang pinaka-problema. Ano daw partner kung dahil siyempre pag
pasiring niya duman, ang pinaka main purpose niya kuwaon sa duwang aki. Siyempre mabalik iyan digdi. Kaiba niya na sa duwang kaibahan niya aki. na sa duwang aki. So di man kita magkakaproblema sa legalidad dahil nga ni duman sa sinabi ni attorney partner an padatulan ta so magiging urulay sa barangay. At saka kuyan man ang kagayunan ta naaraman ta kunyan natugot man so ina tugot man so partido kan mga aki niya doon sa ibong nalato. Basta sigurado ka lang tabi dyan, sir, na igwa ka mong prior na ulay ni dati mong kapartner na pinagtutugutan Siguro ka. agad doon ta kay attorney. May text nga po dito. May Okay. text, opo. Makiranikan kang mic mo Agad po. doon ta kay attorney. May text Attorney, man po siya baka sa may kuya. kadagdagan ka pa po na advice kay friend para dahil siya magka-problema. Tad desidido siyang dumanon kung ano ng mga aki niya. Sir, ang ma-advise ko lang, itong nabanggit ko po sa bago na mga pwedeng mag-ataman sa mga aki as long as na unfit and disqualified itong si surviving grandparents, si older brother and si sister na over 21, tapos si actual custodian na over 21. Basta unfit and disqualified, pwedeng ibang tao ang ma-institute na magkaigwa ning substitute parental authority over duman sa duwang aki. Pwede ba yun, attorney, na alimbawa, kaya man talaga, fit man talaga sinda na mag-ataman sa mga aki, pero Tugot sinda. habo na ninda, partner. Duman baga supig sabi nindang wara na sinda ning na mag-ataman pa. Duman. Abo talaga na ninda kasi parang gusto ninda itaon na talaga sa So, ama. responsibilidad. Yan, sa responsibilidad. Pwede ba yun, attorney? Isay, ma'am? Habo na, kalimbawa kang so, side lado kan, kan mga kan lado ina. kan ina. Though fit sinda, dahil igwa sinda talaga ng pagkabuhay, mentally capacitated man sila mag-ataman. Kaya pero, lang gusto na nindang I-turn total over. desidido man sa Ibalik naso mo ama. na ya. Itaw mi na nga so. Ma'am, kung sa ikakarahay po kang aki, Yan! pwede man pong ibang tao ang mag-ataman. Ang tigko-consider po kang court pirmi is that itong material and moral welfare kang aki is protektado, and ang importante na i-consider ta si best interests kang mga aki. So, kung maduman ini si Efren, attorney, ano ang mga dokumentos niyang dapat darahon para dahil siya magka-problema? Ano ba, dapat bitbit niya ba sa birth certificate kan mga aki para kung may inkaso kay puhan i-prove May na kapot kang birth certificate? Diyan po. Actually po, ma'am, ang rule ta is kung dawa nire-recognize po ni Sir Efren si mga aki niya. Nasa apelyido mo? Opo. Oh, na. Dawa nire-recognize po ni Sir si mga aki niya ang parental authority yaon man giraray sa mga aki. So, ang kagayunan lang niyan, attorney, base sa salaysay ni Efren, tugot man so ina na kung ano niya so mga aki, tugot man so mga lululula na kung ano niya so mga aki. Yun. so sa araw kayo ng So, ang pagkakataon, pinakamagayon na partner. sana, pag abot kayo duman, magibuning kasuratan, tangari, ganda yung problema sa Efren. Opo. So ang pinaka-problema ni Efren ngunyan, partner, itong magiging gastos niya pasisirang Paduman at duman. saka pabalik. Oo. Ano ang So, solusyon mo kay partner? So iyan, sa paaging iyan tabi, Sir Efren, dahil aram ko partner, ang ako Bicol Party List. Nagtatabang. Nagtatabang partner Katabang sa na? araw. Kasurog pa partner. So ang aram ko, pag araw gani mga problema partner, solusyon mismo ang tinataukan ako Bicol Party, Party List. list, Ayan. ayan. So kung di kita magkakaproblema sa pagpapasiring mo duman, dahil share to na makukuha mo an sa imong mga aki, share to man ako partner na matabang dyan ang ako Bicol Party List. Tama, dahil nga ni Pon pa kayo, anak ko Bicol talagang yaong pirmi sa pagtabang. Ayan, ang pinaka-importante lang ka ni Efren, makikipag-coordinate ka duman sa pamilya kan sa imong dating agom, dating ka-partner, tanganing maipraparaman sa dokumento, asin sa barangay, maimpormaran attorney na magkakaigosin ning pagtiripon or pagharampangan. Opo, so Okay. ayan. Ma-update kami tabi sa imo, Sir Efren, kung ano tabi ano man kan ako Bicol, kasi ang aram ko talaga ka ni day ka man pwedeng pabayaan an sa imong kahagadan para sa kamarayan Dahil ka kan sa naman imong pamilya. kaputan Efren kay attorney? So sa AKES, parang ano pala niyan, sir? Yung pwede lugod itaw sa ibang tao, hindi sana mabawi nung ama. Dahil bako man ibang tao, duman sa pamilya mismo kan kapartner mo. May gusto siyang linawon, attorney, kasi duman tabi sa nasasabi mo na yung parang kung di ina fit so ina, So lolo sa so kanila. lolo, so lola, so mga kapamilya, nagpararayo, parang- nagpararayo paano po? Dahil so, gani, bako ka mong kasal. Iyo po, sir. Iyo po Di, yan. ang kawawa sa mga aki po, kung arog san, so ilalaban mo sa mga aki mo. So mga aki, napababayaan na, nagpuproseso pa kang tamang batas. Iyo talaga.
Iyo Grabe po, talagang iyo talagang kung minsan talaga ang batas ta kuyan pero talagang kay pon sunodon ta. Pero di ka mawaran ng pag-asa, kuya, kasi sabi nga ni attorney, Iyo po sir, kung kung unfit and disqualified man po si mga taong na enumerate sa Subago, pwede ka po maglaog sa last At saka last ang option. kagayunan man ngunyan ta day man kamo makakaabot gayud sa reklamuhan Day man dahil tugot so partido man kan dati mong kapartner. Buda, nababanggit niya, attorney, na talaga nag-abot naman sa punto na kapos-kapos naman sa pamilya. Taday nga ni nakapagpadara, so dati mong agong, Na ano po siya dumana ka problema sa abroad na so naging amo niya parang dinalaga niya kinulugan siya. Hanggang ngunya nasa ano to so facility ka Wala man siyang trabaho ngunyan. dai po. Yaon siya sa Polo office garo today kung Polo nagkakamali. Embassy. Polo Center. Sa hindi so ano da ito kang opisina man kang ano embahada. sa agency niya. Sa agency. Pag naghali da itong sa mga nag-alaga sanda, piglalak nga ni da, taday hindi pwede pagpa. Sa agency ito. Ayo po. Sa partner, sa agency. Okay? So, attorney, sa araw po ka to na nababanggit niya nga ni na talagang di man talaga nakapag-provide ang ina kan mga aki. So, pwede din po ito na maging rason para itao sa ama kung in kaso da i-fit po itong mga nababanggit ang Ayun mga po, ma'am. nearest Kung relatives. da-fit si mga nabanggit Subago, pwede po si sir na mag-exercise ng substitute parental authority Ayun. para so- makapagtaon ng proper care and guidance sa mga aki. Opo. Kasi, So, dyan po, attorney, sa pag-constitute kang nababanggit mo, tabi, pwede ta siyang matabangan dyan. iyo po, ma'am. Kasi ma'am, kung ang mga tig-take into consideration tadigdi is si best interest kang mga aki. So, tatawan taman si sir ning chance na ma-exercise niya si karapatan niya. Kasi po, under the law, importante po na ma-defend ta si rights din kang children. So, ang tigtatawan po ning halaga digdi is si Kapakanan best kan interest mga kang aki. mga Ayun. aki. Nairak nga ni po ako, sir, ma'am, na pag nag-aangal, so bunso ko, nagibi, Kaya sa lalong madaling panahon, dumanon mo na Nagibi, din. sir, ta ibig sabihin, kuon ko na daw siya. nakikimahirap. No rin ang plano mong magduma Maski ano pong sa lalong madaling panahon. hanggang hindi pa nag-aangal so agency kumanta. Iyo man po ang pig ano ko ngunya ni Maray tabing Mas bako samantala ako mo. so aki ko may pangsuporta po ako. Ayun. Okay? So, yan. May partner. dugang ka po, attorney. Last ako, Sige ma'am, po. na sasabihin, mag-agree na lang po kamo, sir, duman sa na agreement in writing ni Madam Lydian, tapos ika po na itong mga tao na nag-aataman ngunyan, they qualified. So, ang option po is ika. Sana po mailag po siya sa agreement. Pag kung kaistorya ko po siya, sabihin ko na sabihan niya sa mga ano na arik sa edisupiga ano sa ako nung nagatabang sa akin. So sa ako Bicol na Dapat may kasuratan. na Clearly hindi stated sinaw- duman. Apo, clearly stated. Daday Daday kaya. kaya po. Okay. So, kaya tabing hindi magka-problema ay wala man problema na kung nga naigilayon sa mga akas ko para mapakaray naman. Yeah. yan. Na, abo ko lang, akas ko po yato. Masanit po sa sir. Gaano ka dipisil, sir, na umayo sa imo mo yan sa mga aki na gusto mo talagang makuan na miss mo na ang mga aki mo, sir? Upo. So, gigibuon mo ang gabos. So, arog kayan partner ang kamautan kan sa Kung mga halimbawa nagdihiling o nagdadangogan mga akas mo, anong mensahe mo sa inda tabi Efren? Anong gusto mong sabihin sa mga akas mo? Ano po? Payabang ko silang balay. Partner, pwede nang maapudan sa mga aki? Oo, kanina pagta-try niya, partner. Pwede mo maapudan so sa imong mga aki. Hindi na po active. Da Nagbabat. inactive. Oo. So, mahina kaya ang signal duman, partner. Kanina, pag-try niya man na Makontak. makontak. So, agum kang pinsan ba yon kang dati Tugang, mong tugang. agum? Agumpo kang Tugang niya. Agumpo kang tugang. Ito po sa babae po. Sa bago. Agumpo siya nung tugang kay ito ni ano An.
So, partner, sa parting ini, ang tabang ora mismo, ang Action Call Center na Bicol, magibuki paagi kung paano matabangan ini si Efren na makaduman sa Dumaguete, sa Ang Negros. solamente kay puwan niyang gibuon lang partner, kaulayo niyan sa iyang dating partner para mapag-ulayan ninda so magiging content kang dokumento. Tapos, partner, makikipag-komunikar man giraray kami sa imo kung ano ang napag-ulayan nindo. So that's the time na maaraman ta kung paano ang dalagan kan sa tuyang pagtabang. So dahil ka makahadit kasi Salamat ang ako po. Bicol Party List yaon permi sa pag-alalay as in pagtabang tabi sa Indo Sir Efren. Po, salamat po, ma'am. So may mensahe ka kay attorney. So sa ano ito? So sa karapatan dapat sa mga gurang medyo mabago. Kasi di pisil po yan pag pigawayan ng mga aki. Iba man gila yun bagan mga magurang ang nag-aataman. Ano talaga sa boat, sika sa mga relatives lang na kung minsan iba po. Iba man. Mas Lalo na maraming kung giray so ama or so relatives, may mga aki man. Siyempre, inuton ka ito. So, sa diri ninda, bago man so abot lang. Ayan, tama. So ibig sabihin partner, nalinawan si kuya kan mga karapatan talaga kan sarong ama asin ina. Pero makulog subuot niya partner na ang ama pala niya ang pang last option. Sa mga Pero siri- iyan ang katotohanan sa sa, mga batas. illegitimate. Apo. So, Okay. basta rest assured tabi tatay Efren, matabang tabi kami para makuha mo an sa imong aki. Ako, kinarkulo ko na partner kung pira ang kantidad na kaipuan ni Efren paduman sa kapabalik. Pera partner. Hanggang sa makabalik 8,000. Saro Kasabay na sa iya ko pa sa Day, ito. kasabay Kaiba na na ko sa mga aki. aki. Okay. So, tatay Efren ha, day mawaran ng pag-asa ang sa imo tabi Pero ka siyempre, mauwata na mga kaiban sa imong makaon mga pa aki. man partner, mga 10,000. Ayan. Ang pinaka-importante, Tatay Efren, nagkakaigwanan ng kalinawan as in date na sa ng panahon, makakaibahan mo na sa imong mga aki. Po, salamat tabi. Ayan. So, ngunyan, ano ang pagmati tabi, Tatay Efren? Masanit sa buhat. Kaya na ayo kay bang maugma ayo po sa akin mga tabang. Attorney, salamat po sa pagpartisipar and pagtaunin advice digdi po sa programa. Salamat po. O bueno partner! Okay, partner! So, yan ha, Tatay Efren. Kusugan lang ang buot para sa imo tabing mga aki. Ayan, partner. Nahihiling ko na kay Tatay Efren na daw ayaon sa kamunduan niya, partner, as in, so miss niya na sa iyang mga aki na medyo nahihiling niya na partner na yaw na ako Bicol partner pag-asa niya na mahiling niya dagos-dagos, tulos-tulos as in mahiling niya na talaga sa mas madaling panahon ang sa iyang mga aki. Attorney, maraming salamat po sa imong panahon as in oras. Mabuhay ka po. Thank you. O bueno partner! O, si Congressman Attorney Jill. Ano, matabang na? Aha, partner. Iyo da partner. Iyo da. Okay Ayan. na. O, di ayos na. Ayos na. Sagot na. Kan ako Bicol partner gayon. Okay, mga tugang, sagot na Sasaguto tabi na ka na kan ko Bicol AKB. Party List ang transportasyon ni Kuya Efren pasisiring sa Dumaguete. And pabalik. Ayan, si Congressman Attorney Jill na mismo ang nagkumpirmar. Efren, sagot na kan ako Bicol Party List. An sa imong gastuson paduman para makuha an sa imong mga kes. Salamat po. Salamat na maray. Nagalang tabang po yan. Yan ang Nahihiling ko, patunay, partner, Efren, nag- ng ako Bicol. Katabang na. Kasurog pa. Opo. Kaya talagang ang ako Bicol partner yaon sa pagdamay sa mga Kaya kapwa Bicolano. payaba man na mo yan tabi nung pag sa eleksyon. Pero yan na mo na. Talagang nagtutubod ka ng ako Bicol sa inman na panahon Ayun na po, tabang. duman sa muya, aram ko po na dakol lang po ang natabangan kang ako Bicol. Kaya po, nagdigdi man po ako na. So ano ang mensahe So, mo? yun pala. Kaya pala nagdigdi siya. Na kuya niya, nagulpi na talagang natabangan rin ako Bicol duman sa lugar nila. So, ibig sabihin, tiwala tabi, siya na yan. matatabangan siya digdi. Opo. So naglalaom ka talaga. So dahil ka nawaran ng pag-asa. Ano Di ang po ako mensahe mo? Yaon sa nagdadalan mo niyan si Naghihiling si Congressman Congressman. Attorney Jill Bongalon as in syempre Si si Congressman Congressman Saldico. Saldico. Kanako Bicol. Anong po, ning salamat po sa mga tabang na piga taon nindo. Sana po, ano po ninyo yan. Tadakil po ka muna tabangan. Salamat abay ning maray. Sana magdakul pa ang lahi kan mga congressman kan Opo. ako Bicol. Ano? Iyo po, sana po, tumagal pa po kamo para sa bako sana sa mga Bicolano, sa ubos po na nagarani sa inyo. Ayan. Na natabangan niyo po. Nabawasan so sa imong Kagabatan. kagabatan. Iyo po. Okay. Maugma.
So, ang mangyayari kay ni Tabi Efren, pagkatapos ng programa tadig di, magkakaigwa ka mong date na pag-ururun dyan na partner para i-facilitate kung paano makaabot sa imo sutabang para makalarga ka na. Iyo po. Salamat Okay? po. So, Alright. partner! Attorney Nika, Thank you so much. salamat po. Inabot na kita ng oras, partner, para pansamantala magsurwayan dito Aram sa mo partner programa. na mamatian ko ngunyan. Bilang saro kitang magurang partner, arog kay ni an dakulang na itatabang talaga kan ako Bicol partner. Iyo nga ni, maski sa anong aspeto, partner, ang ako Bicol sa pagtabang sa mga estudyante, sa salud, pati sa mga mag-arama na nagkasuway sa lawig na panahon. Na ang kamauotan kan ako Bicol partner. Mabilog ang pamilya. Mabilog ang pamilya. Ugma po, na pasalamat akong maray po kila Congressman Saldi po yun, Saldi ko. Tapos, aram ko po talaga, dakulan na tatabangan kang ako Bicol. Sa totoo lang po ma'am, duman sa muya, may mga kabarkada akong natabangan yan. Tapos mga nagkaipo bagang asiste sa ospital. Kaya nagdigdiman po ako kung in kaso sabi ko matabangan ako. Kaya nag-ano po ako. Tapos ini nga ni, natabangan po ako. Grabing ugma ko.